inkonzo evangeli sincane into basihle xesha abantu mncane la le fikela kuyapha because ku-8 uyakubasa kuba sisukele kunzima ekuqhelekileyo ngoba yenza inkonzo yekhaya before kwenziwe-ke noma-ke inkonzo kwamngela babe abantu bekhaya beyigqibele inkonzo ekhaya engazuthatha xesha lide ezawulungiselelwa tatomvangeli ixesha likamshumayeli sifuna umosha xesha likamshumayeli aqhale umshumayeli ngathi umfundisi akhanye ngathi ecaweni ngobulethi baba bayenza abantu lonto ndike ndixabane no ekhaya emakhaya athi abantu benkonzo wanye wena ndithi mna kandenzi loo athi into eniyenzayo ndibeka ixesha lithi kuyafuyuboleke ibeke umshumayeli abeyavala levelclub wenza njani ayothi ngukayike sasikelele ibhayibhile 11 o'clock kodwa ukuthi kuyangunyana ndikunirawo akamelanga kwenza loo nto umele ukuthi ngo-11 wephuya ngonyaka not kuvala ibhayibhile enkosi yaba mfutshane le nkonzo intobake umhlabelo wam nalo wakhabathi ithuba sawuthabatha iculo leshumi nesibhozo Thixo ilanga lethu yakhanye phezu kwethu umphefumlo ungabona lapho uhambela khona Thixo likhaka lethu asoyiki izaba zethu zonke ziyasongwa nguwe soza ngokonwaba kuwe siphatha ngobubele osinika ubungcwele wopha abakukhonzayo okuthamsancelekayo ithamsanqa elikhulu ithamsanqa elezulu likho ngothembela kuwe ngokuba ethandwa nguwe udadethu magagena senze umthandazo udadethu Thixo ulilanga lethu
Mongene kuthi sonke usincede sikubone oko kwenziwayo kuwe. Khangela
Andizofunda Bible. Namagosa wami sekalo. Andizofunda Bible. Ndithe ukuhlanganisa ingqondo zekhaya nenkonzo yokusithuthuzela sazi kwisizwe sivale itshata ngayapha ekhaya zofunda nali lizwe esizibopha ngalo sibopha nomamtshawe nesapho namanywalo onke phele nali kwincwadi yokumkani lesibini isahluko sesibini ivesi 11 kwathi behamba bethetha kwabonakala inqwelo yomlilo namahashe umlilo yabohlula bobabini wenyuka uEliya ngomoya ovuthuzayo inkosi ehlala ezulwini mayisikelele ke ngoku ukufunda kwezilwane ngoKristu inkosi amen nantu ilizwe molweni baleki molweni basimayeli andimkulisa usihlalo ndikulisa unobhala ndikulise yonke inkonzo yasedumisana ndithi molweni koomama ndithi molweni kumzosemanywabeni ndithi molweni kumzosematshaweni ngelikaKristu igama bendithe ndilungiselela into yoba ndingamoshi umcimbi wabantu bathe besehamba bobabili yafika inqwelo zomlilo zafika inqwelo zamali besathetha nokwa besathetha umamtshawe noSizwe besathetha zafika inqwelo zomlilo nenqwelo zamahashe zabohlula bobabini zabohlula incwadi ngayitalayo ngaphaya uyayazi na inkosi iza kuthatha umphefumlo wakho ithi le ndoda ndiyayazi loo nto iza kumka le ndoda ikushiye ewethu wancekelela kulo mfo uyayazini into yoba ngohlanjwe yayo uthi thula ndithi cwaka uyayazi uba laa nto iza kwenzeka utsho Eliya kwelishe phaa esithi makahlala amlinde okanye asuke ngoba uzawususwa kumbi kodwa ngolingxamileyo uthi xa eza kususwa kuye uthi ngoku ndiza kususwa kodwa cala into ndike kasuswa kuwe uthi cela izahlulo ezibini zomoya wakho sesingxamile ngoba ndilungiselela umvangeli angafumani ithuba lakho bathe besahamba behambe bethetha zola mamtshawe thicwaka nesana bathe besahamba bobabili inintsi into beniyicwangcisa apha endleleni kodwa izicwangciso zezunyana womntu kodwa impendulo ivela kuThixo le ibingazwa mntu le incwadi ibhalwe
Hallelujah. Now, second, what I saw, Sizwe. Utadunga pese tamsa. Nkosi yami uma umuntu ngadunga pese bayamkhweba ngexesha hamba nomthawe akaboni umthawe kodwa uhamba neqabane lakhe elikhwetwayo wahamba bethetha bobabili ithi incwadi umlilo ufike iziqalo zomlilo neziqalo zamahashe zakuhlula ukufa kukohlule sisi kunye nosisi kukohlule ukufa ngisahamba kaphele onkosi yami mandivale ngicela ixesha kamshumayeli mandivale bathe besahamba buthi ngoKristu Nkosi. Amen. Ngingena ubombe. Kunamane jika nganeno. Emfangile. Kuti ndifumika ngelaxesha bethethe ngayo ndingenze yam into kwamvungile 183 seyibhalele incwadi
bathe besahamba bethetha bathe besahamba ithilisi bethetha afike ikhwalo zomlilo nezakashi ukhula obabili masamkele nobaba alwaba ufefele inkosi yethu Yesu Kristu thando kaThixo ubudlala nommoya oyingcwele bonga bungahlala buhleli nathi ngoku kude kunaphakade amen. Masebulele kakhulu kwekuba undondela mfana ngale moto oldrame kodwa ke ngoku ufikile ke Madiba ufikile uzodwa ngoku ke ngumuntu ke osikhokhelayo apha uthi ke ngoma ke sithi singotata ke sithi guqala ke soncokola apha ententeni ke sinikele ke ngoku umama umbaba nomkhosi wakhe ke bathi ndumntu kodwa ke mama umbanga sikunika nje 15 minutes mhlawumbe sabe sesilapha eminyango enkosi nabamelwane kulisodata abaphakathi kwethu ngokukhethekileyo ndiyibulise ifemeli
kabawo nomama uSatyo ephakathi kwethu ngalomzuzu ngegama elihle lenkosi yethu uKristu molweni otata basinike imizuzu elishumi nesihlanu benza uqala ngicele ukuba kukho umama bephume endlini enentshisakalo yale nkonzo bazobeka ilizwi kule ndawo aphakame ngevesi eyi-1 eze ngaphambili nangona igosa lithe umama umbani. It doesn't mean to say I own the service. Bakho umama uphume endlini sithi ndingavuya phaa kwamama uSatyo kungabikho mntu ukwenza ucoceka ndingamthatha ndingavuya lo kodwa bakakho ndizawuqhubekeka. Ndiyayithanda le nkonzo kacoceka kodwa ndidla ngothi ingenziwa phaa endlini xa ndibhubile bathi komama namaqhinga into endinothanda lwemizi ndingayifuni phaya kwam kodwa ke bomama bam masiqhubekeni. Eyo nto sawuyenza apha kubeka ilizwi omama bebe babini babe bathathu bazokomeleza umama uSatyo nabantwana bakhe ngeli xesha libuhlungu kangaka ebomini babo. Ilizwi masilifumane boomama bam kwabasekorinte bokuqala laa chapter yokugqibela uchapter 16 kwivesi 11. Ilizwi elifundeka ngolu hlobo Korinte bokuqala chapter 16 verse 11 kuthiwa mphelekeni ke nixolile ukuze eze kum kuba ndimlindile kunye nabazalwane. Mphelekeni ke nixolile mama uSatyo nabantwana ukuze eze kum mna Thixo wakhe kuba ndimlindile kunye nabazalwane. Abazalwana ke yilaa family yababa uSatyo yahamba ngaphambi kwakhe. Thixo makasikelele ke usifundo kwizwi lakhe ngoku nangona phaka ke amen. Family elizwi silivekisa kuni singomama basedumisanisekele sisithi kubuhlungu siyayazi inkaba iyasika xa kumke umzali xa kumke umyeni xa kumke ubrother xa kumke umalume kodwa kubalulekile ukuba abantu bethu abahambileyo abawelileyo sibapheleke ngoxolo ukuze ngokakudala safundiswa into yoba umntu opheleke ngoxolo ulala ngoxolo engcwabeni lakhe ngoba kaloku ifemeli imkhulule akamkanga engakhululwanga. Nomakoti oyokwenda uba wende ngokwasesikweni wakhululwa ifemeli elotyolwe ufika onwabe emzini kodwa bangabomke nge-back door ufika ngonwabe emzini amathuba ngalaa bayimke nge-back door. So ke ngoku singomama sizonomeleza sisithi ubawo uSatyo uhambile akalahlekanga ubizwe nguThixo wakhe abemsebenzela besikhona besibukele benikhona nani nambona emsebenzela uThixo wakhe. Uba uSatyo unezizalwana ezihambe ngaphambi kwakhe wazingcwaba zisemadlakeni kwiindawo ngeendawo eziMzantsi Afrika uyojoyina abo bantu ngoku akalahlekanga. Kungoko sisithi family yakaba uSatyo uphelekeni nixolile intliziyo zenu zikhululeni nimyeke alale ngokuphumla ngoku nangona phakathi. Amen. Ndicela oomama bakhawulezise umama athi rhamrham kwenzela uba oomama bakwazi ukomeleza umama uSatyo kule 50 minutes bakusafuneka sithangasile. Go, dinga. Satyo mamchawo bulise nabantwana bulise nefamily yonke ngokubanzi lelika Yesu Kristu igama ndithi molweni basana ndithi mantsibe kuqala ndizothi mamchawo uphelekeni Sizwe ngenhliziyo ezimhlophe umzamo uzamile bathi ufezile. Ndiyabulela chawo ndiyabulela chawo umsebenzi wakho umkhulu bekunyuka usihla nayo ugatyeni
kodwa ungaphelanga amandla nabantwana bakho ndizowuthi mna nje enkosi tshawu mkhulu umsebenzi owenzileyo ngalo mazwi ze ndihlale nisithandaza ngamaxesha onke nazi uba Thixo ukhona yaye Thixo uyasithanda ngamaxesha onke akakhethe bala laa mntu nangalo mzuzu ukhona ukunye nani tshawekazi ze ngalo mazwi ze nomelele enkosini amen. Satyo abantwana abaningi ngoba lokaThixo abazali bami ndiyabhotisa ndizibona ndilapho phakathi kwamadada wamuSatyo andithandabusayo kodwa ngathi ngegama lakho andikwazi uba ndinesi akunandanga oqoma mandishiye izolo ndiyazawulalela kwalapho Pellegrini, that is Satyo, Nepoli. Whoa! It is a very so. Umama onesidima uyawakha umzi wakhe kodwa sisiyatha uyawuchitha ndibona isidima apha kuwe ndibona isidima ndabona ukuthobeka umama endinguye umama ufike etshijila uthi mama nakuphakathi kwethu uncamile yonke into yenzayo yenza ngobunono kodwa uthi wawugqiba uthi ndileqa utata ekhaya yonke into yenzayo umama uSatyo yazi lo mama lo ndifuna ukuthi mama uSatyo esaphila mama uSatyo ubona umphanga wahamba yedwa kathanda la executive yakhe wahamba yedwa umama uSatyo ubone sithi gqi kwakho uthi gqi enxibile umama uSatyo athi ndikuvile mama unomphanga ndithi mama uSatyo uyaphi uphuzumile akandikwazi uba ndingaphanga mama uSatyo ayikho into ongayenzanga mzali uthanda ngokutata engaphilanga wasithumelela i-SMS wathi bomama tata akaphilanga ngoku okugqithe ne-3 days wathi umama utata usishiyile uNehemiya uzibonile indonga wazinyusa indonga wabona wathi akusukelele waneyibona wahamba waphuma wathi konakele eJerusalem wathi indonga zidinukile wathi awugqiba wathi Thixo wamvelela wathi makeze azovala intanda silapha mama uSatyo sizovala intanda ezilapha kwamama uSatyo nakutata uSatyo sizothi ngxe mama sizothi ngxe uThixo akathathi angashiyi into uThixo ngoku abantwana bakhulisile abantwana nabo abadala sibonile kanisela nihamba kunye beningashiyani noba kuphuma icawe utata uhlala phelakhona akulinde nihambe niphume nifunde mphelekeni mama nomelelo uzuphuma uthula uthe cwaka uzosula ezonyembezi uThixo uyanika lo Thixo aphinda athabathe akasishiyi sodwa enkosi bazali
endlini nabantwana ndivakele mama ndingangazela phakathi xa ndibonakala funeke ndiphakamile kulaa ndawo kuba kaloku akululanga uphakama kumngoku umama kubuye kubuliswe uthi mkhululeni mkhulekeni ndixolile mamsatyo ndizabhekisa kuwe kakhulu nabantwana umama wagciniwe ndithi inkosi yamama uphakamele into naqala iphinde yonke ngamazwi kuba kaloku into xa irayithi nephepha nelesini le kuba irayithi uyakuyibona igcwalise yonke le ndlu wonke umuntu osenzayo ifotokopi ngoku ndifeni inkosi yamamama uthetha amazwini ezathetha sifunde nto mama ukuba bendisemncinci besithi ndikufundile ukuthini ukuba ngumama ukuba yinkosikazi not uba ngumtshati nditshati nale ringi ndinxibileyo ndifunde nto umama Satyo ukuba uphatha njani na umyeni amama Satyo abanye mama abaninzi asibazi noba basenabona abayeni enkonzweni kodwa sayazi zivele kwabamama Satyo umyeni athi utata kaphilanga engekaphili engekaguli utata athi hayi sinengxaki esiya kuyo notsana engamshiyi ngasemva babenethamsanqa andibazi nasebushayeni abantu bakwamama Satyo kodwa ndiqinisele apho bakhona bathi safumana umfazi kusekapa sesandila amama abagoqa bengenamakhosikazi bemashiya ebashiya ngasemva utata belapha kweli kapa sifunde nto mama Satyo kuwe ngokubambelela asitsho ukuthi amaqhaba engakufikeli mama Satyo kuba kaloku indlela lena ayikho straight indlela yosemtshatweni iyenyuka iyiphinde ihle ibe namatye ibe neeglasi uphinde benithebele sibe mnandi ingakumbi mama Satyo ngakumbi xa kunabantu bakho basemzini akululanga mama Satyo ndizokuphosisa akululanga injanje ukubona loo nto mhlala igqithayo umhla uhleli kuloo ndawo mama Satyo ndithetha njengomama nindixolele ndithetha ngamava kuba ungayifumani loo nto mama Satyo bulela kuThixo uzubulela uThixo ngabantu bomzi wakho uba bebesecaleni kwakho nangalo mzuzu bebesecaleni kwakho nangophina umzuzu wena ugulelwa ngumyeni wakho mama Satyo uzibambelele mama Satyo ungayishiyi into owawuthembisele ngayo utata uba ndiyabagcina abantwana bakho kuba ndiqinisekile ebethena ngeli xesha ase mphelekeni mama izithili zakho ngixolile kuba nangalo mzuzu utata simane eniyijonge ngamehlo omoya exalisa uDavide athi yabona ke zininzi zonke izazinto endinifundise zona nibambelele ningamshiyi uThixo nimkhumbule uThixo wena ukuthi ngaphakathi ndizabagcina abantwana bakho umama isithongama ngelizwe eliphantsi mama elithambileyo lomama ongumfazi emzini nabantwana bakho bafunde nto abantwana bangamantombazana ndikwami kunayo umfana kodwa abantwana bakho bangamantombazana bafundile kuthiwa nina ukuphathwa komntu ongutata mkhulule mama mkhululeni xelisani xesani ezantombi zazimbini zazilile zisithi uba ubukhe apha angiye ngafanga mina kwethu mhlawumbi uba ngaba usithi oba bendinomama olapha ngethe mama khawubheke ngapha kanti umama kho nto bezayenza uba bendinodadewethu ethe khawubheke ngapha okufika ixesha lifikile mkhululeni mama mkhulule ngentliziyo ezingqongileyo sifunde mna ndilapha nje ndiyifunde incwadi kadade Satyo ndithe ndawujonga ndabona thina kamdalanga kakhulu mosiko umlotata kodwa into esisimanga ndayifunda incwadi yakho ndilapha nje ndabunasithi abantwana bam ndathi mna ke ndinethamsanqa de ndambona omnye wabantu abandibhalela incwadi bangandithina nxa ndibhale ephepheni phantsi ndithesta ndiyambulela utata ngeni ngomsebenzi yakhe yasemhlabeni athe waliphuhlisa ilizwe labantu abamnyama wasibeka phantsi singese sazi kodwa into asixhobise ngayo lulwimi lethu ngoYesu Kristu inkosi yethu mama mkhulule nimpheleke ngoxolo akhulule ahambe ayophumla usebenzile
ukuvala le nkonzo ukwenzela uba singaphumi apha singathandazanga. Mandibulise umama uvalisa omama abakhulu basenkundleni, ndibulise umama nefemeli yonke ngikibuthwini akuhlanga lumhlanga. Mama akukho nto ndiphakame kakhulu ndonqena ukuphikwa ndonqena ukuphikwa ziinyawo zam ndisuke ngapha ebayo ndizohlalisa nqenawo phantsi kwelizwi lakho amakhona lokuqala mphelekeleni uxolile mphelekeleni uxolile andizushumayela ukuthi nje mama themba uthixo ezintweni zonke zifumaneke luncedo. Uthi xa esihla apha uthi ukuze eze umntu uthi eze umntu khululeni ninoxolo eze kum mna ndinguthixo kuba ndim owamdalayo ndim onelungelo emphefumlweni wam. And kunento ethi i-assurance kokuba umoya wakhe ubuyelekile. Ngoko ke xa esithi mphelekeni nimzise kum nixolile ngokokuba kaloku ubuyele kuye. Yinto endizayicela ke mama yinto yokokuba uhlale ezinyaweni zikaYesu ukuze ungathamadeli nokokuba unesithukuthezi nokokuba uziva uphelelwa ngamandla kodwa ukhumbule apho umndeni wakho. Ndimncinci ke mna kuthetha bambo ndikhulisile cawe ndimncinci kodwa ndinento ethi noma umuntu omdala uyafuna uziva iimfundiso zakhe azinike abantwana. Qina mama, sizawuhlala sikuthandazela kwaye siyakwazi noba ustrongo usifundisile ukuthandaza ngoYesu Kristu ngositho. Wena Thixo uzikho zithatha umnye, wena Thixo wethu oyingcwele ukho kwiindawo zonke, ukho Thixo wethu olungileyo naxa sikubiza. Siyakubiza ke Thixo wethu olungileyo nangalo mzuzu oomama Mesiya olungileyo basedumisane xa bephambi koMesiya olungileyo yenkokheli Thixo wethu oyingcweleyo kweli khaya Mesiya olungileyo Thixo wethu olungileyo likatata Mesiya olungileyo. Mesiya dume ngokulunga Thixo wethu inhliziyo zindandathekile Thixo wethu olungileyo. Sikho Mesiya olungileyo ngalo mzuzu ukuthandaza kunye nomama Thixo wethu olungileyo nabantwana nefemeli yonke Mesiya olungileyo. Ilizwi Mesiya olungileyo elithi simkhulule utata Mesiya olungileyo. Yanga ke Thixo wethu ongcwele ungahlala kuyo le ndlu yakhe Mesiya olungileyo kunye nomama nabantwana. Ze kuthi Mesiya olungileyo xa kufika ingcinga Thixo wethu oyingcwele ubavuyise Mesiya olungileyo. Ubanike Mesiya olungileyo ithemba lokokubana kwenzekile konke ebefanele ukwenzeka kodwa kwafika ixesha Mesiya olungileyo lobona utata anyukele ngasentla sondele kuwe Thixo wethu oyingcwele. Kodwa Mesiya olungileyo siyayazi okokubana sisathandaza njena Mesiya olungileyo sekuhleli ukhona kweli khaya. Siyalazi Mesiya olungileyo ikhaya Thixo wethu oyingcwele lihleli nawe Mesiya olungileyo nangalo mzuzu ke Thixo uzungabisabe sashiya Mesiya olungileyo uzungabisabashiya Thixo wethu oyingcwele usondezile Mesiya olungileyo umzali kuwe
umsondezile mesiyolungileyo uzungabashini esithukuthezi Thixo wethu oyingcwele uzungabashini esithukuthezi nokuthandabuza mesiyolungileyo uze zonke ezo zinto mesiyolungileyo ubanike inhliziyo ethambileyo ubanike mesiyolungileyo uvuyo lanaphakathi ke Thixo zonke into sicela siyazi ukubana sowusenzele Thixo wethu oyingcwele elihle igama kaKristu inkosi yethu amen chapter 16 verse 11 sathi kule family iphelekeni ke liqolile ukuze eze ukuba limlilile kunye nabazalwana enkosi wendaba bantwana nkosi kaKristu masibulele kakhulu ke kuMmbanga mamkhoboli awukwazi mambala lapha kulo ndawo right kaloku mama ngokwemvelo chawo singasiqiniseko uba usafe ngoba xa sibona wena sibona utata uyaqonda mama hambeko siyinike umongameli funeka siyinike nawe singathi xa umongameli engekho singathi asifuni inkosi ke mama ngawuthi urayithi apho ayike siyabulela xa umemani tatam khawuthi khwinje le fonsi sizoqala phasikenteteni umongameli phasibendile lenkonzo ukwenzile into yoba siqale sikwazi ukuphuma sibheke enkonzweni nam ke ndakwenza njalo xa ndiyaliswe ngolo hlobo khawulezile ukuyivula ke le nkonzo yethu sizayivula ngelaa culo ku-278 ngelaa culo ku-278 ithi inkosi sihlangene kuyo indlu yakho iza nawe ze sisingene ebusweni bakhe ithi ivesi yokugqibela
sicela uthathe makhaphela senzele umthandazo ithi yona ma usilungise thina abantu bakho sakubhubha singenise ezulwini ngutata phakathi kwethu enkosi abe ngumyeni komama uSatyo enkosi into kokuba abe yimentor kubantu abaninzi enkosi into yoba abe ngummelwane kubantu abaninzi uza kuwe ke enkosi amanxeba-nxeba iwe nkosi zizinto zeli hlabathi mamkele enkosi uba uSatyo uza kuwe nkosi eyile nto ubumazi umxolela iziphoso zakhe lwangukhanyiselo olungacimiyo nkosi linganaye thina amaXhosa siyazi into okokuba indoda ekhaya yifi nto nje iyasithela ibuye ime njengexhaki misa le ndoda nkosi emzini wayo xa sizawuphuma sibheke enkundleni bathi abantwana belikhaya xa bebethwa zizinto zeli lizwe besima enkundleni avele uba uSatyo njengeyeza hamba naye ke nkosi angemki kweli khaya abe yilaa ndoda ebeyiyo kodwa ngendoda yomoya akhusele umamtshawe nenzala yakhe akhusele umamtshawe namantshontsho akhe siyakucela ke nkosi sisazi into yokuba izinto sizicela kuwe ngenene nangenyaniso zange wena Thixo wasidanisa uYesu Kristu nkosi yethu yasekorinto yokuqala chapter 16 sifunde from 10 to 11 incwadi korinto yokuqala chapter 16 sifunda verse 10 up to verse 11 sifunde nabayifumene ngokukhawuleza ke kaloku ukuba uTimothy uthe wafika ize likhangele ukuba angabi nakoyika phakathi kwethu kuba uyawusebenza umsebenzi wenkosi njengam ize kungabikho bani ngoko menza into engento phelekeni ke lixolile ukuze eze kum kuba ndimlindile kunye
Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngokunakana phakathi. Amen. Nje sizothatha amagama amabini. Yebo. Sizabakela verse 11. Ethi mphelekeni ke ayaxoli. Kala ndifuna ukwenza umbulelo apha enkonzweni. Ngondicela ndizomlinda. Ithe kanti inkonzo by doing so itshatisa ubudlelana bam nomama Satyo. I didn't know xa sidibana those years umama Satyo ndimazi xa ndiqalisa imatric eYiltown. Akabi nguye nobhuti naye engakabi nayo nento yoba ndizawuba nomyeni nantonina into esijongileyo sisikolo. Kodwa ke kwenzeka into yoba sigqibe saphangela. Xa ndititsha ndafumanisa uba uyi-head yam esikolweni. Namhlanje xa ndingena enkonzweni ndafika umama Satyo senkonzweni. Kanti ngoku umama Satyo kule meka kuyo kuthiwa mandithuthuzele umama Satyo. Ithethe loo nto umama Satyo uyayiqonda into yoba mna xa ndithi ngxe kuye because we've been traveling a long way together. Ndikhawulezile ke le ncwadi ewe tata ibhalwa umama Satyo encwadini uPawulos. Into abangela uba ayibhalele incwadi ebhalela isapho laseKorinte, it's because of a corruption eqhubeka kwela bantu laseKorinte. Akutaki uba amadoda amakhulu amfuna uPawulos azokuhlambulula le ngxaki la, but iimeko zingamvumeli ukuba makaye abhalele esisipiliva. Yes, sir. Esinikela uTimothy. uTimothy makase eKorinte. Kodwa ke ngokukhawuleza kule ncwadi into azibhalileyo ukuphumelela kwakhe nezizathu zongaphumeleli. Enenjongo yokuba once agqibe nantoni na emvaleleyo uzawufika eKorinte. Agqile kakhulu ngendlela abaziphethe ngayo. Afikelele kwinto yokuba mhlawumbi lo mzalwana emncinci nje akazukulunga phaya. Athethe ke nala madoda into yoba kufuneka emthobele. Awugqiba umsebenzi besisafuna ubheke kuphi kodwa enkosi tisha I know yabona le chapter le sipasele sonke masesivuma yini mali iculo ndicele family yasekhaya sitokodisi tona sibethwa ixesha sizawugqitha nje apha ententeni uba umvambeli enze ufefela le nkonzo nelapha angathethi achazele nje amatshawe sorry man achazele ugageni man kuphela ngoshawe achazele ugageni notshawe oba ngoku siyemka sibheke enkonzweni sakuba sihamba bawuvangela itabaniso zemindeni babo. Uyingcwele uyingcwele asizangananda ukuze emhlabeni kusekuhleni ekubena singephuma ilanto kanjalo uyova umntu ebenika ikanguYehova othabathileyo igama likaYehova malidunyiswe.
esifile njengodla ubomi noko nosukuba esidla ubomi ekholwa kum akasayi kuze afe. Hayi ke femeli yasekhaya siyahamba ke ngoku sibheke enkonzweni apho utata ebexelengela khona exelengela indlela ebheke ekhaya